president Niinistö, proua Haugia, kaasmaalased, hyvät soomalaiset ystävät. Mul on suur rõõm olla täna koos teiega Eesti pealinna Vabaduse väljakul, et tähistada üheskoos Soome suurt juubelit. Just nimelt üheskoos, ühtense, Eesti ja Soome hõimuvendadena kõrvuti. Eesti ja Soome 200, Finest 200 teeb meid mõtteliselt suuremaks, nähtavamaks ja on eeskujuks Euroopa sisemise koostöö edendamisel. Eesti ja Soome ajaloolised naabrid ja sõbrad on riikide ja rahvastena tihedalt läbi põimunud. Majanduslikult, kultuuriliselt, keeleliselt ja üha enam ka digitaalselt. Me mõistame ühtemoodi meid ümbritsevat maailma. Me saame samamoodi aru ohtudest, mida Eesti ja Soome peavad alistama. Meil mõlemal Euroopa Liidu liikmesmaadena on ühed ja samad liitlased. Armsad külalised ja armsad kaasmaalased, ühise juubelisarja Eesti-Soome 200 tähistamine on juba alanud ja täna peame Eestis Soome Vabariigi 100. Sünnipäeva. Mina kõrvuti Soome presidendiga ja peaminister Ratas kõrvuti Soome valitsusjuhiga Soome ja Eesti muusikud üheskoos laval kohe algavalt kontserdil. Muusikal on võimas ühendav jõud ja see on keel, mis tõlget ei vaja. Tundub väga loomulik ja sümboolne, et laulupidude traditsiooniga Eestis kulmineeruvad Soome 100. Juubelipidustused just ühise kontserdiga. Suur ja rõõmus tänu Soome instituudile, kes selle väikese laulupeo korraldas. Soome luuletaja Juise Leskinen on tõepoolest ligi 35 aasta eest laulus Eesti on my mind harvanähtava tabavusega öelnud, et sõprus on riigikorrast sõltumata kallis asi. Ning soome keeles on sõnal kallis täpselt samad tähendused ja tähendusvarjundid, mis eesti keeles. Kado, ystävyys, see on kallista. See ei riipu hallindamallista. Sõbrad! Meiesugustele väikestele rahvastele on 100 aastat suur number. Suur seepärast, et väikese rahva elujõud pannakse läbi ajaloo kogu aeg proovile. Väga paljud soome-ugri rahvad ja teisedki on kuivanud kildudeks ja siis kadunud. Eesti ja Soome on aga püsinud ja kosunud. Eesti tüvikirjanik Tammsaare arvas, et soomlased on meist sügavamad ja tõsisemad. Tema Soome kolleeg Eino Leino aga pidas eestlasi inimesteks, kes elavad ja tegutsevad lühema sihiseadmisega. Leino ka põhjendas oma seisukohta. Mida tahta rahvast, kes on pidanud kogu oma ajaloo vältel püssirohu tünni otsas istuma, teadmata, millal see plahvatada võib? Eks meis mõlemas ole tegelikult ju mõlemat. Sügavust ja tõsidust ja loomulikult kartmatust püssirohu tünni vastu. Kindlasti ühendab meid eriline suhe, mille fundamentiks on tavaliste inimeste igapäevane sõprus. Meie inimesed on omavahel suhelnud ka kõige raskematel aegadel. Selles uskumatult laias isiklike suhete võrgustikus, mida on hoitud üleval vähemalt ajast kui Aspelin ja Swan, üks arheoloog, teine koolijuht, esimesel üldlaulupeol käisid ning Jansenite juures ööbisid. Võõrad on püüdnud seda suhet murda, ehitada meie vahele piire ja tarasid, kaevanud üles liivariba, et me ei saaks üksteisele külla minna, aga nad on alati nõrgaks jäänud, sest Eestit ja Soomet sunnib ikka kokku seesama vägi, mis Juise Leskise laulus peal paneb alati teineteise juurde naasma. Ai on tulla vieresi uudestaan, poiki igiroudaisen isänmaan, vaiken koskan loodasi poistunudkaan, tulen uudestaan. Head naabrid, õnnitlen teid südamest juubeli puhul. Elagu Soome, elagu meie sõprus!